Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin, tuni July nikho achaini pen 31st July 2024 nikho changeiya inam sung le igamsung dinmun ho, chule igamsunga thil umdan ho ihet theina diuva hiche tobang thuphong theiya ium kit nalai jeh uvin Pathen ithangvah uvin. Tunia hi igamsung dinmun le Kukiten system khelna dingin pan la pan ta ti ahin. System khelna dinga hi pan ila pan tauvin, masanga patna kana sei jing ahin, ahithei ahile Kuki chate hin igam u hi semtup u hitin, igam u hi khangtou hen ahilouleh igam u hi kilungtoh tah in pan lau hite iti uva ahile, amasapen a Meitei ho lunggel ipeilhah u angai. Ajeh chu ehsan ho toh kum ijat ham khat ina chen khom phat uvin, Meitei ehsan ho lungthim ipouvin, khat le khat ikingailu pouvin, khat le khat ikiengset touvin, khat ahung chungnung a, khat in itobang ham khat thepna ahin nei ahijongle, hiche ho chu suhmang, tosot sanga hi suhnemna ding, suhmangna ding lampi ho hi nasatah in ingaito jiuvin, ahilouva ahile eima changphat chomna ding bou ngaito a hi na itong jing uvin, hiche ho hi Meitei lunggel ahin, dalha taute tia kana ha sei mama ahin, tua hi neokhat khat ihin bol pan tauvin, Meitei chondan ho, Meitei ehsan ho lungthim phatlouna ho jouse pailhahna dinga hi system ikhel u angai ti ahin, tunia hi abul ahung kipatna ho jong akimu tan, muntina pan ilah dan ho jong neocha cha ahung kimu tan ahile kipa um lheh jengin, hiche sanga ihin masot uva, inam sung, igamsung ahung dam theina dinga jong hi Pathen in ilamkai ho lungthima jong na hin tong jing intin, hiche sanga Kuki chate khantou machalna aum theina dinga jong hi Pathen in ilamkai ho chunga na ahin toh jing ding ahi ti jong hi kinem lel lou hela pan ilah diu ahin, ahile tunia i topic ho jat chom chom ho thu ho hin lakhom u hitin, masanga chu village volunteer ho chungchang jong hin sei u hite ti ahin, ahinla hiche chu next video tengle hin sei u hitin, ahinla tunia hi igamsung uva thilsoh ho le gampam neocha ho ihet theina diuvin neocha houlimna hin nei kit u hitin, amasapen a Meitei ehsan gamsunga thilsoh ho, masanga eiho ex government ti taute, state sunga government ho vaihopna assembly kipatna khat tunia hung kipan ahitan, hichea jong hi gave leu hen thilsoh jat chom chom um ahin, Manipur Governor thah dinga jong hi Lakshman Prasad hi ama hin oath taking ho jong ana nei ti ho jong hi mu ahin, hiche laiya hi ahin, ama hin tua patna hi Manipur Governor ahin tuh pat ding ahin, hichena dinga hi Dekolpan jong hita chu a welcome na ho jong akimun, chule Meitei gamsunga hi tunia hi assembly ho jong kipan ahin, hiche Governor athah hung pa koma jong hi Meitei ehsan CM ho hin ajat chom chom asei kit uvin, ama hin athu ho hi itobanga sei jongle aphalanga hi alep jingin, apanmun atuhdet theina ding, apanmun aum jing theina dinga hi nasatah a jou asei nalai ti jong hi mu ahin, aman ana seina a chu ahile, tuchan geiya hi Manipur hi boina hi thip dih nailou ahin, khat le khat kikah a kilungnop mona ahiloule khat le khat kikah a kivetdana hi ani ani a hi sang cheh cheh jing nalai ahin, ahinla ama hin tua hi government, central government henga jong hi thu alhut tengle Manipur gamsung hi tu le tu a hi ijakai hi boina imacha aum tapoi. Ahilou ahile khat le khat kikah a kihouchamna aum tai. Khat le khat kikah a hi kikaptona ho jong imacha aum tapoi ti ahi, alep jing ahin tua jong hi, hiche Lakshman Prasad kitipa henga jong hi nasatah a Manipur chungchang ho aseiyin, imacha boina umlou dan a hi houlimna ho jong ana nei ti ho jong chu mu ahin. Hijeh a chu ajou jou asei a, tua jong hi aman hiche assembly umna dinga jong hi eiho Kuki chate 10 MLA ho hi invite ana bol e ti jong chu imu ahin ti chu aman invite hoitah a bol hit jongle news ho a hi phondohna ana nei ahin, themchanna ding bou a hi thuphon ho ana nei ahin, ahinla hiche chungchang a hi eiho langa MLA Pu Paolienlal het deu ahin, ama hi tuletu a i MLA lah uva jong ajah thei pen ahilou vaile, i gam i nam a dinga jong kei lamkaina a ti a panla jing khat mi ahin, ama hin North East hon interview tobanga phone a interview ana bolnauva thudohna jat chom chom ana neinauva chu ama hin point li point nga ho a hi donbutna ana nei ti jong chu mu ahin. Hichea hi North East ho, North East Channel ho chun thudohna ana neinauva chu ahile hiche assembly a hi Meitei gamsunga assembly umna a hi Meitei CM pan nabonchauva security, nangho safety, nangho damtah nahung jaova, damtah nakinungle chan geiu chu ken dai kapoh ding ahi, security kapeh ding ahi ti a adohna a hi najao lou diu ham ti a hi ana doh ahin, ahinla hichea hi Pu Paolienlal in thu donbutna ana neina a chu ahile, hiche aman hiche tobang chu thu sei jongle keiho dingin a safe poi, kakichai katina ahipoi, ahinla gang leader khat in hiche tobanga tepna ahin nei ahile iti kache thei diu ham, masanga jong ka MLA u khat jong hiche tobanga hi tepna ahin nei uvin, ama katahsan uvin kana che uvin ahile thi dih chan in eivohpeh uvin, tuni chan geiya a condition jong hoitah a mit a mu thei ahi nalai, lha 10 le lha 5 ahitan, ahinla tuni chan geiya a condition jong hi ivet na hile kimu jeng ahi, hiche a proof ahi ti a jong hi ama hin donbutna ana nei ti jong hi mu ahin, adonbutna ho hi ahoi thei lheh jengin, chule aman ana donbut kitna a chu ahile hiche North East India ho hin ahile CM in open tah a invite hin bol a, hichea hi ipi bol a Kuki chate nache lou got u ham, Kuki MLA ho ipi bol a nache got lou ham ti a ana dohnauva jong hi aman donbutna ana peh kitna a chu ahile, hiche hi CM kikumna ding jong ahipon, ama thu le la jong ajao poi, hichea MLA ho invite ahin bolna ding jong hi ama tho ima ajao poi, hiche ama kin jong ahipoi. Hichea hi itiham khat a invite ahin bol diu vaile, central government in invite ahin bol ding ham ahilou vaile, governor in invite ahin bol ding ahi, CM in invite ibolna diu lampi ima aumpoi ti a jong hi donbutna ana nei ti jong hi mu ahin, chule North East hon thudoh khat ana nei kitnauva chu ahile, Manipur gamsunga hi ahile iti chamna aum thei dem ti a jong hi ana dong uvin, ama hin hiche chungchang hi detail tah a sei ding hilang sautah hung lut ding ahin, ahinla achomlam thei pen a kana sei thei pen chu ahile, Manipur gamsung hi keh thum kiso ding ahi, UT thum a kihop angai, akhuti louva ahile chun hichea hi chamna umlou ding ahi. Agamsunga hi Kuki, Naga, Meitei akicheng khom in hiche ho se hin ama ama gam tuma hoitah a kivaipohna anei louva ahile Manipur hi tua sanga boina hung sang ding ahi ti chan geiya jong hi donbutna ana nei ti jong chu mu ahin, aban le North East ho hin ana doh kitnauva chu ahile, ahile nang BJP MLA khat nahin, affiliate khat nahin, akhuti ahile tua hi ipi lunggel nanei em ti a hi ana dongin ahile, hichea hi Affiliate imacha aum tapoi. Affiliate, BJP MLA khat kahi in ahinla, ka BJP leader nasan in jong kaboina kahahsatnau ivetpeh nom lou ahile hichea chu affiliate ima umlou ahi. Iladoh henlang iladoh hih jongleu akibang bang ahi tia jong hi donbutna ana nei ti chu neocha hiche Parliament chungchang ahilouleh Assembly chungchanga Manipur ho Meitei ehsan ho lunggel Pu Paolienlal in donbutna ana neina ho neocha iga het theina diuva isei u ahin, mi khenkhat chun hichea lim jong hi focus nana bol maithei u ahin, ajeh chu tuletua Israel gam boina ho jong hi ihet jing u ahin, chule ihet nom jing u ahin, tunia jong chu news jat chom chom hung ho jong chu imu diu ahin, Israel hon Hamas leader khat athat uve ti jong chu mu ahin, hichea hi athu umdan hi, hichepa jong hin Israel mi tampi ana tha ahitan, hijeh a chu amahon jong hitia chu ana tup jing u le, itih tah le phat akimu thei dem tia hi tracking abol jing lai u ahin, ahinla tu chunga chu hun kilem tah khat amu jeh uva chu missile a attack ana bol uva, Hamas leader khat jong hi Israel ten ana that tai ti ahi. Hiche detail tah a ihet nom uva ahile phat ong inei uva ahile video kit teng lang jongle hin jaosah kit u hitin, aban le langkhat a hi gah ve leu hen, Kamei kiti ho hi Kabui ho ahi. Kabui ho hin social media jat chom chom a apost na hova jong hi hitia hi apost u ahin ti chu, Kuki chate hin chai uvin ninga chat mong mong uva ahile keiho toh kithem kit u hite tia jong hi, Meitei ho hi ana eng houvin, Kuki te bon jou louva, ipi bola nanghon Naga ho nahin phin jing u ham, hiche tobang ho hi social media a hin tah kit tahih uvin tia hi, hichea Jean Kamei kiti pa hin thu ana post in ahile, hichea hi ihet diu ahin, Arambai Tenggol lah a jong lamkai lah a kisong mama jeng ngol thet thut khat um kit ahin, mengcha tobang khat angol angol apil a kipilsah khat aumin, ama hi Sekmai langa leader khat, lamkai khat ahin, aman aseina a chu, amin jong hi ihet soh kei uvin, Robin kiti ahin, ama hin donbutna ana pe e ti ahin, nang mi chavai, hiche tobang thu ho hi nang sei ding jong ahipoi, nangho themthem hi jou lel dinga nitahsan ham, nangho neijo diu va ahile keihon aleni a kajo thei nahiuve ti chan geiya jong hi donbutna ana pe e ti ho jong hi mu ahin, tuletua hi masanga thilsoh ho jong chu imu diu ahin, ni li ni nga che jou nung sanga jong chu NSCN hon Arambai Tenggol ho hi warning ana pehsau ahi ti jong hi mu ahin, ajeh chu Christian ho hi a-eng bol jing u ahin, masanga eiho bouvin hiche ho hi ina doudal uva, Meitei ho hi eiho bouvin, hitia chu donbutna hi ipeh peh jing u ahin, ahinla tua hi Meitei ehsan ho gam a hi eiho kium talou ahin, eiho ipotdoh jou phat uva hi, tua hi athoh lel hi koi ham tile non-Manipuri ho. Non-Manipuri ti tengle Melong, Tangkhul, Kabui, Mao ti ho hi, ahilou va ahile Kol ho. Hiche ho hin tuletua hi athoh lel u ahin, tu chan geiya jong hi news jat chom chom, amaho news khu gah ve leu chun non-Manipuri ho asuhgenthei dan u le ajepna ho ahiloule avohna ho tampi kimu ahin, Kabui ho jong hi, amasa a jong chu restaurant a nasatah a ajep ho jong chu amaho mama ahiuvin. Ahilou va ahile Kol ho jong hi adukan bolnau, sam met meimei ho jong lakh 10, lakh 20 lang hi demand abol uva hitia hi asuhgenthei u ahin. Anumei, apasal um talouva, abon uva hi demand abol suh jeng uva ahile amaho jong hin pe ding pen hetalouvа boi u ahin, hijeh a hi koiman tuletua hi Meitei ho phatna hi imacha aseidoh lou, asetna bou hi ahung kisei phatna hi agamsung hi boi mama, amaho kikah a jong hi boina sangtah hung lhung ding dan dinmun a hi mu ahi. Hijeh a chu ka nam mite ho, ahithei ahile, hiche kahin seilona pen chu ahile, tu le tu a hi eiho jong gal nei ihiuvin, hijeh a chu igalmi po, igalmi bep hi focus ibol uva, adang ho hi min ipi hin sei hen lang, iphatmona ahilou vai le, ahilou tah a ihin ngoh kha vai jongle, hinge donbutna ipeh thei u le, pe nau te ahinla, ape ding dol hon peu hitin, mun dang dang a social media a, aning akah a, thu ana sei a, mi nation khat ahilou le, mi community khat lunghanna ding ho hi, ikihetmosah uva chu, eiho dinga damtheina ahi joi ti hi, tunia kaseidoh nomin, thuchih khat in asei ahi. Aphat chenga complain bol ho hi mi joulel ahiuve. Mi joulou ho hin complain abol nom uvin, mipil in akam akihup tup me ti ahin. Hijeh a chu thu isei louva, mi khat lunghanna ding gaseidoh sanga chu, thipbeh a i um a, i focus na khat chu, itup khat chu, hoitah a focus ibol a, ibol ding khat chu kitup tah a, hiche bou chu i concentrate na ahile chun galjona ahi ti hi neokhat iga het thei na diuva in sei u ahin, ahile tuhin Kukilen gamsunga system iti ikhel u, ikhel got u ham ti ho neocha hin sei u tin, janhi a jong chu kana sei tan, Kuki gamsunga hi adang ahipon, haosa um le umlou ho chungchang janhi a chu ina sei uvin. Hichea jong chu kana sei ahitan, eiho hin haosa umsah ding le umsah lou dinga iboi uvin. Hiche ho sanga chu i system ho joh hi ikisem tup diu ahi. Masanga jong ana umin ikiboi pouvin, ahinla tua ihung kiboina u hi ipi jeh ham tile, a system ahung dihlou phatna chu kiboi ahin, hijeh a chu Kukilen gamsunga hi system hoitah khat kisem u hitin, Pathen houchate ihiuva ahile, Pathen dan toh kitoh a ichondan ho hi khel leu hen, hichea hi igamsung uva chamna hung um thei tante tia jong chu kana sei ahin. Ahile tunia news jat chom chom ahilouleh social media jat chom chom hoa jong chu ahung kimu pan tan, khamna thei langa hi nasatah a eiho hi ilhahsam u ahin, tu le tua imelma hovin jong international a iminsetna pen u le iminsetna tah khat uva ithethang nau jong hi khamna thei lang hi ahin, narco ti langa hi nasatah a hichea hi ingoh u ahin. Ahile ingohna ho hi amahon ina ngoh masang sang uva hi, ihin ngoh jou uva hi, ithilbol dan ho hi ivet uva ahile kilom cheh cheh jeng dan a hi ahung umdoh tan, amahon isei jeh uva jong hi, eiho hi ihiti kha u hitam ti chan geiya jong hi ginchat thei tah khat na hi hung umdoh tauvin, hiche da um behseh jengin. Hijeh a chu kanam mite ho ahithei ahile, inam damtheina ding, igam damtheina ding, i insung, i sopi, i u, i nao damtheina ding lang joh hi ingaikhoh diu ahi. Tu chunga jong hi inam lamkai ho, nam sepai hihen, ahilouleh CSO lamkai hihen, nupi langa lamkai ho hijongle, amahon jong ahithei chana igamsung damtheina dinga hi pan ahin lah diu ahin, hichea hi koima personal a attack kibol lou ahin, aban le koiman jong personal tah a ikilah uva lamkai ho chunga hi phulahna ding thu ho hi isei lou diuvin kahin tem kit in, ajeh chu gal a thi sanga jong hi khamna thei a thi hi nichenga hi kimu ahitan, igalmin itha ahile ipohnatna hi asangin, ahinla khamna thei a ithi tengle koiman imacha a jong igel lou, inampin jong inahsah lou ahin, ahinla hichea thi hi itam lheh jeng tauvin, da um behseh jengin. Hijeh a chu ahithei ahile khat le khat ikilungset uva, khat le khat kakingailu uve iti uva ahile, tunia hi khat bolkhelna chu kisel huhu phat ahitapoi. Khat le khat ikiseidoh uva, khat le khat hita chu iphatna diu ahipouva ahile, ikiseidoh uva, ikiphondoh uva, ilamkai ho henga hi, hiche jong hi hiche ahin, hiche jong hi hiche ahi ti hi hoitah tah a ikisei phong uva ahile, hiche chu ikilungset nau ahilouleh khat le khat kitoh tah a, apetpet na chu kikina nante hijongle khonung a ding gagel le chun amaho dinga jong damna hintin, nang dinga jong damna hintin, na insunga dinga jong damtheina hintin, na nampi damtheina khat jong hiding ahi ti hi tuni a ahung kiseidoh nomin, hiche ho a jong hi masanga chu isei ahile, thingnoi ho ingoh jiuvin, asamsau ho hin hita hi tax a kilah uva, anop nop a abolsah jeh uva hiche tobang thilsoh ho hi um ahi ti ahi ina hasei pen jiu ahin, ahinla tuni a hi inam sepai hovin pan ahin lauvin, UPF ahin, KNO ahin, hoitah a kihoulhahna anei uva, hichea decision ahin lah dungjui uva chu amun amun a hi action hung kila pan ahitan, tuni a jong hi a area a area a hi hoitah a kholchilna hung kinei a, nana hi kha a, hiche tobang ho a hi nana mat kha ahile, igamsung inamsung vetda khat ihi a, igamsung iveng sunga kona ihin kinodoh sanga chu ahithei ahile kanam mite ho ilunggel khel u hitin, hiche tailouva jong hi sum holna ding tampi aumin, kihinsona ding aumin, Pathen in achate me ama melpu a isem ahile chun, hiche bol louva jong hi ikihinso thei u ahi. Hiche bol louva jong hi milen tah ihi thei u, mi hausa tah jong ihi thei u ahi. Ahinla ama lungdei le agam chu hol masan ati banga chu, ama lungdei langa hi chon popo leu hen, achaten ithum ho jouse hi Pathen chun ihin pe ding, ilungtup ho hi ihin molsosah ding ahi ti hi tunia kanam mite ho kahin tep nom kit ahin, chule HTC hon thuphon ana nei uvin tunia jong chu hiche hi masanga patna ana nei u ahitan, July 2024 a chu notice ana bol uva, hiche copy ho hi State Bank sunga leader ho tile hen a manager achung langa leader ho jouse hi lekha ana thot u ahitan, hichea lekha athot pen u hi ahile Moreh sunga cheng ho hin ihet them diu ahin, Moreh sung gamu kha nailou ho hin ihet them lou maithei u ahin, hiche Moreh khopi sunga hi SBI branch khat um ahin, hiche branch aumna hi tuletu a hi commando ho hin kiselna anei u ahin, Meitei ehsan commando ho hin kiselna anei jiuva, hichea hi abonchauva aum jiji uva chu milham ho dinga chu gachena hi boi jep ji ahin, hiche aboi jep ji a chu, tua HTC ho hin pan ala uva, ahithei ahile hiche SBI branch hi amun nikhelpeh uvin, hiche lai mun hitalou dingin mun jat chom khat a hi nichonpeh uvin tia hi thumna ana nei u ahin, ahinla ana asah lou jeh uva hi tua hi boycott bol ta ding, Moreh khopi sunga mipi hon jong ahithei ahile nitosot uvin lang SBI kiti mong mong hi koiman ithu aman tokah uva hi ijot talou diu ahi tia hi thuphon ahin nei uve ti jong hi mu ahin, hiche ho hi ilamkai hovin eiho damtheina ding le eiho phatchomna dinga pan ahin lah u ahin, hiche a chu ahithei ahile, Moreh mipi hon jong itosot uva, ilamkai hovin hiche tobang bol ding ahi iti uva hi, ati uva ahile chun, hiche chu ilamkai in ei a dinga phachom khat thil ahin gon ahin, hiche ho hi ikitosot lou uva ahile phat khat le ilamkai ho jong hi koiman ahin nahsah lou ding. Tunia eihon ija lou uva, eihon kalamkai khat dinga katundoh chu athu kaman lou ding ahi iti uva ahile koiman phat khat jongle ilamkai ho hi thulah a ahin nei lou diu ahin, ahinla tua hi ilamkai ho thu inun uva, ilamkai ho thu hoitah a iman uva, ilamkai ho ichoisan uva ahile phat khat le midang namdang hon jong Kukite lamkai ho chu athu hiche tobang ahi tia hi jana ihin pe diu ahi ti hi tunia kanam mite ho kahin tem nom kit in, ahithei ahile ilamkai hovin eiho damtheina ding le inampi phatchomna dinga vai ahopna ho hi mo nutse lou ding, ahilou vaile mo nahsah louva hi mo koi lou ding. Ilamkai in itobang tohgon ahin nei a, ahilouleh itobang lunggel ahin nei a, hiche tobang hi tohgon ahin nei ham ti hi hoitah a kholchil u hitin, ilamkai ho natohna ho ahilouleh thupeh ho hi init diuvin kanam mite ho kahin tem kit in ahi. Achaina dingin tunia hi Meitei ehsan ho hin gal ihung kiboi til uva patna hi Assam Rifle ho hi amelma tobanga agel uva, Kuki chate tha chimit dinga pan ana lah nauva jong hi a success lou nau hi aram, hiche AR ho ahiuvin. Assam Rifle hon nasatah a ikikah uva hi pang uva amahon front line a hoitah a pan alah jeh uva hi tunia hi Arambai miphalou ho, Meitei Leepun miphalou ho, amaho hin atohgon ho hi fail fail jeng ahitah jeh a chu tua jong hi center a nasatah a kiphin nau chu ipi ham tile Assam Rifle hon ilahdoh peh uvin lang CRPF hon koi uvin ti hi chu. Ahile hiche CRPF ho akoi uva, CRPF masanga UNLF ahin, Arambai Tenggol ahin, Meitei Leepun ahin, thal akichoi uva, anop nop a avah u jongle CRPF in imacha sei theilou, imacha bol theilou chu. Ahivanga akichat pen u chu ipi ham tile Assam Rifle ho chu. Assam Rifle ho chu mi masanga pat a Manipur gamsung ana hesa ahilouleh thinglhanga cha ding dan, galkap dan, CRPF sanga chu nasa mama ahin, ahile tuletua buffer zone ho ahi, eiho volunteer ho hi hoitah a goltup mu hite tile kijou lou ding chu ahivanga Assam Rifle hon hoitah a i-guard peh uva. Hiche i-guard peh jeh uva chu igamsung uva hi miphalou ho, aguh guh a hung lut go ho jong hi, hung lut thei jongle anung chena diu khu agel teng ule boi ji ahiuvin. Hijeh a chu ahithei ahile, i atile Assam Rifle ho akiladoh thei in, Kuki chate tha chimitna dinga hi pan akila thei dem tia hi tohgon anei jing u ahin, tulanga hi eiho lang tile hen Kuki chate mi khenkhat hin attack bol ding ahi, amaho joh hi kap ding ahi, ipi bol a thipbeh a i um ham tia hi thu tampi isei ji nauvin, ahinla hoitah a ground situation hi hoitah a hin vetna hile tunia hi Assam Rifle hon i border ho hi hoitah a i guard peh jeh uva hi Meitei ehsan ho hi i tin jou ahi ti hi kisei jongle kisei khel lou maithei ahi. Hijeh a chu Kangvai Area Defence Committee ho hin tohgon ana nei uva, hichea Meitei ehsan hon Assam Rifle ho lahdohna dinga pan alahna chung uva lungdei, hiche lunggel deilouna a chu Kangvai Area Defence Committee ho hin, hita chu candle kichoi in, Assam Rifle ho nei soldoh peh hih uvin, Assam Rifle ho sanga hi Arambai Tenggol ho ahilouleh Meitei Leepun ho nei lahdoh peh uvin lang, security force ho vang nei lahdoh peh hih uvin tia hi banner jat chom chom choi a hi kijotna ho jong ana nei ti jong hi mu ahin, hiche ho hi ahithei ahile, i nam min hoitah a pan ala a, i lamkai in vai ahopna ho a hi aphun noi ding ahilou ahile, adem ding i kichu sang uva hi, i lamkai in i nam dam theina ding le i nam phat theina dinga vai ahopna ho hi mipi hon kitoh tah a i tosot jing diu ahi ti hi tunia ka nam mite ho avelin kahin tem nom kit in, tua jong hi system Kuki chate sunga hi i system ho hi tampi khel ding, i chon dan ho, i khan dan ho, ahilouleh i kivaipoh dan ho jong hi khel ding tampi um nalai ahin, hijeh a chu ka nam mite ho tua abul i hin pan ho hi i hin success uva ahile, aban ban a hung kichal nalai ding ahin, imasang u hi saupi, lam saupi inei nalai uvin. Hijeh a chu lamkai ho hi dem sangin tosot dan hi kijil u hite ti hi tunia ka nam mipite ho kahin tep thei kitna hintin, tuni Kuki Channel ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.